Ya miras diye beni buraya çağırdınız. Yıkık dökük ev çıkıyor. Sonra 2 sene burada kalacaksın, burada yaşayacaksın diye de şart koşuyorsunuz. Bir de yetmezmiş gibi şimdi bana mezar mı diyorsunuz bana? Ha? Benim annemin mezarı İstanbul'da, anlıyor musunuz? Benim annemin mezarı İstanbul'da. Ben daha geçen gün gittim annemin mezarına. Bak kızım, senin ananın mezarı burada. Burada göçüp gitti gülümse. Biz memleketinde burada toprağı verdik ya senin anana. Anam mezarı İstanbul'da falan değil, tövbe ne İstanbul. Peki ben yıllardır kimin mezarına gidiyorum öyleyse? Ne bilen kızım be? Peki nerede? Nerede o mezar? Burada nerede? Yavrum, bak şuradaki tepe ya bak. Aha da o tepenin üstünde işte senin ananın mezarı. Ya ben kendi ellerimle toprağını atmasam ben sana ne diyeceğim be kızım? Siz mi defnettiniz annemi? Hı? Onu mu söylemeye çalışıyorsunuz? Ben defnettim ya. Güzelce Yasin-i Şerif'ini okudum. Albasını kavurdum. Sadakasını, hayrını dağıttım. Uğurlayıverdim. Gülümser. Senin ananın mezarı ahan da o tepenin üstünde. İster git ister kal. Ben şöyle bir anana Fatiha oku istedim be kızım. Başkaca da bir kötü niyetim yok. Tövbeler olsun. Buralar nereler ya? Her yer dağ bayır, her yer aynı. Navigasyonda böyle yol bile yok. Ah be Gonca, neredesin? Yol da bitti. Buradan sonrası yaya. İşte burası. Nasıl olur bu? Nasıl olur ben bilmem. Allah'ül alem kızım. Ben seni ananla bırakayım baş başa. Siz artık karşılıklı bir sohbet ediverin. Hadi kızım.
Annemi gördüm yine rüyamda. Yine gül tarlası içindeydi. Rüyamda anneme bir sarılabilsem. Sanki o gecenin karanlığından kurtulacakmışım gibi geliyor. Goncam. Gonca gülüm. Anne. Gonca Hanım. Gonca Hanım. İyi misiniz? Gonca.